anak sa imong papa. Puro magulang. Tanawan niyo dito na ganahan ko. Tanawan niyo dito sa. Ingon na lang gani. Ingon na timi. Wala sentence yapon. Dili ta sentence ba? Nagitaos kayo. Pero words lang. Remember magyapon na. Gina. Timer. Sige, kamo action eh. Grabe ako. Tagalog. Tagalog. Sige. Now. Bisaya. Di man Bisaya. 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 One word. Mangod. Isa ka anak. Isa ka anak. One word lang. First word. Bisaya. Magulang. Alpion. Margon. Kuya. Anak. Magulang. Anak lalaki. Pangalan. Alfion. One word. Pangalan. Say first word. Kuya. Then first son. Kuya. Unang anak. Pinakaunang anak. Magulang. Pinakaunang anak. Kamagulang anak. Magulang na lalaki. Kinamagwangan. Kamagwangang anak. Unang anak. Kamagwangang anak sa'yo. Unang Uy, anak ni tabang. Papa. Unang anak ni Unang Mama. anak. Unang anak sa imong Papa sa ilang katabang. Kuya Pens. Kuya Pens. Walang masabi sa'yo, pero merong anak. Merong anak day. Ay, sorry. Dapat isa ka bisayas ko. Zero ba? Grabe, dugay ito mama na daw. Gani. Dapat yung dre makatrig ito mo. Unsa man ni don trig yapon? Walang man. Ah,